tere taas kõikidele mu kanali vaatajatele ja kuulajatele . Kuna suvi hakkab vaikselt varsti lõppema ja olen ka ise puhkuselt tagasi tulemas , siis otsustasin teha ühe uue video väga olulisel teemal . Ma olen sellest ühes videos , ma arvan , rääkinud väga põgusalt ja lühidalt oma kanalil , aga tahan nüüd pühenduda sellele nii-öelda terve videona , et rääkida sellest pikemalt veidi . See video teema siis on kindlumusstiilid ja kindlumusteooria . miks ma sellest räägin , sellepärast et ma näen väga palju , et justkui nüüd , kui ühiskonnas , meie Eesti ühiskonnas on rohkem hakatud rääkima suhteprobleemidest ja võib-olla ka nende põhjustest ja lapsepõlvest , siis üks asi , millele on väga vähe tähelepanu pööratud ja seda väga vähe nagu nähtud ja teadvustatud just nagu laiema hulga inimeste seas , on just kiindumushäired ja kiindumusteooria siis . et just oluline selle juures on see , et see on väga paljude suhete üks algprobleeme või algpõhjuseid , mis just suhted , mis just puudutavad või kus on teemad näiteks lähedusega , intiimsusega , sellise nagu kaugusega . ehk siis sellistes intiimsus lähedusteemades on tihti kiindumusega seotud probleemid tegelikult nagu see algpõhjus , aga sellest ei räägita , ehk siis räägitakse sellest teemast on ju , lahatakse palju võib-olla , et neid düsfunktsionaalseid suhteid või toksilisi suhteid ja see on kahtlemata oluline , aga meil on vaja , ma arvan , selleks , et nagu see aru saada , et kuidas seda muuta või kuidas siis panna need suhted toimima või kuidas luua toimivat suhet , aru saada siis ka sellest kiindumuse teemast ja kiindumustüüpidest . ja ma teen üsna lühikese kokkuvõtte sellest teooriast , räägin põgusalt sellest , mida see endast kujutab ja ka sellest , et miks see oluline on . et kuna ma ütlesin , see puudutab minu hinnangul , ma näen väga paljusid inimesi ja ka oma töös klientidega ma näen , et see on tihti just see algpõhjus , aga sinna ei jõuta ja sellega ei tegeleta teraapias , siis sellepärast ma ka räägin sellest nüüd veidi lähemalt . Kindlumusteooria , mis siis räägib nendest kindlumustüüpidest , selle looja on John Bowlby , ta on Briti psühholoog , psühhiaater , psühhoanalüütik . ta uuris laste arengut ja lõi siis selle kindlumusteooria . kindlumusteooria lühidalt kokkuvõttes räägib sellest , et see side , mis tekib lapse ja lapsevanema vahel , esmase hooldaja vahel , on eluliselt oluline ja mõjutab siis lapse arengut , ehk siis see esmane side , mis tekib ema või esmase hooldaja lapse vahel , see lähedus , see kontakt on väga-väga määrav selle lapse jaoks selles , kuidas ta nii-öelda tajub maailma ja kuidas ta hakkab hiljem elus suhteid looma või milline ta elukvaliteet üldse on ja just läheduse kohast . ehk siis esimestel eluaastatel see tegelikult algab juba rasedusega , kuidas ennast imik tunneb oma hooldajaga , kuidas ta loob seda ühendust , ehk siis ühenduse pool , et kas vanem on olemas talle , kas ta täidab ta vajadusi , kas ta hoolitseb tema eest , see on lapse jaoks määrav nii tema närvisüsteemi kui aju tasandil kui sellel tasandil , et kuidas ta tajub seda maailma ja loob suhteid . ehk siis siin oluline veel ära mainida , et inimesed ja imetajad on oma loomuselt , algolemuselt loodud selliselt , et nad vajavad kiindumust . Nad vajavad kiindumust ja seda lähedust oma hooldajaga selleks , et ellu jääda . väike imik ei saa üksi hakkama , teda ei saa panna nii-öelda iseseisvalt toimetama . et tal on vaja hooldajat , ema , keegi , kes annab talle emapiima , lähedust , turvatunnet ja kiindumusteooria just sellest räägibki . et see läheduse all ma mõtlengi seda lähedust , kontakti emotsionaalselt kui ka füüsilist emaga , esmase hooldajaga . ja siin nüüd Bowlby on välja toonud ja loonud neli kiindumustüüpi . ehk siis neli viisi , kuidas see kiindumussuhe võib tekkida , kujuneda ja mis on selle ja seal räägitakse ka sellest , et millised on need tagajärjed siis nendel . Need neli kiindumustüüpi lühidalt on turvaline kiindumus , ärev kiindumus , vältiv kiindumus ja kaootiline kiindumus .
esimene neist turvaline on üks ja ainus neist, mida võib nimetada, et ta on terve ja funktsionaalne. Et see on siis ideaalvariant või kõige parem variant, mis saab hooldaja, ema ja lapse vahel tekkida, on siis suhe, kus ema on olemas lapse jaoks lühidalt öeldes, ehk siis ta hooldab tema vajadusi, kui laps nutab, kui ta vajab tuge või lohutust, mida laps esimestel elukuudel vajab. Oluline siin ka mainida on see, et imik ja väike laps kuni kuskil 8. kuni 10. eluaastani vajab vanemat, et hakkama saada iseendaga, enda sisemaailmaga, oma emotsioonidega, tunnetega, sellega, kuidas nendega toime tulla, mida nad tähendavad. Ja ta vajab, eks ju, lisaks füüsilistele asjadele nagu toit ja peavari, ta vajab seda ema kohalolu. Et selles turvalises kiindumuses nüüd see on olemas ja ta on olemas stabiilselt ja kogu aeg. Ehk siis ema on olemas, kui laps seda vajab, kui on vaja lapsel seda kindlust luua, kui midagi on näiteks valesti või laps nutab, siis ta rahustab last, ta on olemas. Et see on lühidalt see, mida vanem teeb sellises kiindumussuhtes. Ja sellises kiindumussuhtes kasvab laps nii-öelda tervena, ehk siis ta õpib läbi selle, et tal on see kontakt ja lähedus, mis on pidev emaga, loomagi normaalseid, terveid, lähedasi suhteid ka teistega. Ta teab, mis asi on lähedus, ka hiljem elus ta saab suhetes, oskab ennast avada, oskab pühenduda suhtes, luua seda nagu kommunikatsiooni oma partneriga, kõik sellised asjad. Ja ka lapsena siis ta suudab nagu, kuna tal tekib see turvaline lähedus vanemaga, ta suudab ka avaneda keskkonnale, õppida, mängida, sest tal on see turvavõrk olemas. Et see on see näide, mis siin võib tuua, et kui laps nii-öelda läheb maailma avastama, et ta tahab vaadata, mis ta ümber on ja uudishimu asjade vastu. Et kui ta saab seda teha, ta teeb seda nii-öelda normaalselt, siis on selle tõttu, et tal on see vanem ja see turvaisik, kes pakub talle seda turvalisust ja lähedust. Et jah, siis sellises suhtes laps tunneb ennast maailma suhtes turvaliselt, hästi ja oskab ennast avada, sest ta õpib seda, et suhted on turvalised. See vanem, kes on tema jaoks olemas ja peab olema, see on olemas. Nüüd järgmine kiindumusstiil. Ärev kiindumus juhtub siis sellises situatsioonis, kus vanem ei ole stabiilselt olemas lapse jaoks, et ta on vahepeal olemas ja vahepeal ei ole, et kas ta võib olla näiteks nagu tõrjuv lapse vajaduste suhtes või kui laps näiteks nutab või ta lihtsalt ei saa alati olla olemas, et siis nagu järjepidevust pole. Et see on teatud nagu ennustamatus või siis ta ei oska häälestuda lapsega, ehk siis kui laps midagi tunneb, kogeb, vajab, ta ei oska nagu sellega suhestuda võib-olla alati väga hästi. Ehk siis laps õpib seda, et kui ta nutab või näiteks nutab, tal on midagi vaja, eks ju, lapse vanema kohalolu, siis mõnikord vanem on olemas, mõnikord ta ei ole olemas. Ehk siis tekib selline ebakindlus, ärevus ja hirm, mis väga mõjutab seda ärevat kiindumustiili. Et vanem loob selle tunde lapsele, et noh, ma ei saa usaldada, et kas alati on olemas see kontakt sinuga ja see lähedus või seda ei ole. Ja hiljem, kuidas see siis suhetes võib kujuneda või nagu kuidas see avaldub paari suhtes näiteks, kui inimesel on ärev kiindumustiil, on see, et see pidev hirm ja ärevus, et kas mul on see lähedus partneriga või näiteks ka soov kontrollida, et ma ei tea, kas ma saan usaldada seda partnerit ja seal on ka teatud nagu klammerdumine, mis seda iseloomustab, et äreva kiindumustiiliga kipuvad tundma, et ma pean klammerduma. See on loomulikult enamasti alateadlik, mitte teadlik kogu aeg tegevus, et ma pean nagu kuidagi kogu aeg tundma, et mul see lähedus on oma partneriga või siis ma otsin seda paaniliselt kogu aeg. Ja tihti noh, äreva kiindumustiiliga inimesed ei leia seda sealt suhtes, sest kui see on, teema on lahendamata või see kiindumushäire, siis nad ei leia seda stabiilset suhet. Ja see teema, miks nad seda otsivad, on selles, et nad otsivad alateadlikult seda kontakti endiselt selle vanemaga, et kas sa nüüd oled olemas või ei ole, et seal on pidevalt all see lahendamata ärevus ja hirm ja ka ebakindlus, mis iseloomustab äreva kiindumustiiliga inimesi. Nad on suhteliselt ebakindlad suhetes ja pigem kipuvad kahtlema endas,
võivad olla armukadedad, võivad just nimelt nad kogu aeg nagu otsivad seda lähedust ja see ei ole nagu tervest kohast, see on sellisest lahendamata kohast, soovides siis parandada suhet oma esmase hooldajaga alateadlikult oma vanemaga. Järgmine kindlumusstiil on vältiv kindlumusstiil, et seda võib nimetada, et see on justkui nagu vastand ärevale kindlumusstiilile, eelnevale kindlumusstiilile, millest ma rääkisin. Vältiv kindlumusstiil tekib siis tavaliselt lastel, kelle vanem on selline pigem ignoreeriv ja tõrjuv lapse suhtes, ehk siis ta laps jällegi see sama nagu ärevaga tunneb, et vanem ei ole alati olemas talle, kui ta vajab, kui tal vaja nutab, tal on vaja seda lähedust, seda kontakti ja nii, et keegi ka emotsionaalselt nagu reguleeriks ja rahustaks last, mida on imikul kindlasti väga palju vaja, et see vanema kohalolu, siis vältiva kindlumusstiili pool see vanem nagu pigem ei ole kohal, ehk siis ta kas kuidagi tõrjub seda või peab seda valeks või nad võivad ka oodata liiga nagu varast iseseisvumist oma lapselt, et liiga vara nagu arvavad, et laps peaks juba olema suur ja enda hakkama saama, kas siis näiteks, ma ei tea, 4-5-aastasena, et kuidagi, et laps peab ise hakkama saama sellega, mis temaga toimub. Ehk siis seal on teatud nagu emotsionaalne tõrjumine, ära lükkamine. Need lapsed õpivad vältiva kindlumusstiili, ka lapsed õpivad seda, et see lähedus ja armastus ei ole nagu turvaliselt, ma pean endasse sulguma, sest kui ma jagan oma vanemaga või kui ma vajasin seda abi, siis see nagu lükati tagasi, aga nad teevad järelduse, et järelikult see ei ole oluline, mina ei ole oluline ja see on ohtlik, see on oluline sel pool, see on ohtlik ebaturvaline seda lähedust luua, mul on ohtlik ennast avada ja küsida midagi või vajada midagi näiteks abi ja seda nad teevad ka vältiva kindlumustiiliga inimesed hiljem elus, nad õpivadki seda, et nad on pigem need, kes kapselduvad, lähevad endasse, ei jaga enda tunded emotsioone, ei küsi abi, ei väljenda enda vajadusi, ehk siis nemad kapselduvad ja kui ma rääksin enne ärevast kindlumustiilist, neil vastupidi, nad just nagu klammerduvad, nad püüavad just nagu leida seda kontakti, kas siis muuta teist või kuidagi kontrollida, et saada seda lähedus, et see on see erinevus, üks on nii-öelda avatum, üritab seda saada, seda lähedust, aga ütleme siis ebatervest kohast, aga teine just nagu läheb eemale kogu aeg ja tihti ka ma räägin sellest veidi hiljem, et tihti äreve vältiv saavadki omavahel kokku suhetes, et tekib see tugev armumine, tugev tõmme, sest üks nii-öelda otsib seda lähedust alateadlikult, mida ta pole saanud või seda turvalist lähedust, just nagu järjepidevat lähedust teise inimesega ja teine just nagu põgeneb selle eest ka tegelikult tahab enda sees seda alateadlikult, aga kuna see on olnud ebaturvaline ja ohtlik, siis ta pigem teatud faasis hakkab seda, suhtev faasis hakkab seda eemale tõukama, oma partnerit eemale tõukama, et sellest räägitakse ühiskonnas rohkem, et see pidev tants nagu, et ma üks, kes ajab teist taga ja sõike hot cold või sõike tugev tõukuvad suhted ongi see sama, mis seal all on. Seal on all üks inimene, kes otsib seda lähedust kogu aeg ja teine, kes väldib seda, ütleme siis lühidalt öeldes. Ja nad saavadki omavahel kokku aru saamata, et nad tegelikult lahendavad seda sama nagu vajadust seal all või need võivad olla ka erinevad vajadused, mida nad ei saanud oma esmase hooldajaga. Et tavaliselt sellised suhted ka on nagu emotsionaalselt pigem kauged, seksuaalselt pigem hästi nagu suur tõmme on seksuaalselt, et kuna meil ka ühiskondlikult väga palju seksi ja seksuaalsust rõhutatakse, et just kui see on terve suhte alustala või kuidagi midagi, mis paneb suhted toimima, siis tavaliselt ja selliseid, kus on vähe seda emotsionaalset lähedust, see on see kindumushäire suhetes, iseloomustabki see, et on see tugev tõmme alguses ja seksuaalne tõmme, aga tegelikult seda tegelikku lähedust ja oskus seda luua ei ole ja tihti seal all siis ka see hirm mõlemal pool väga tugev ja see ebaturvalisus. Et sellepärast see on väga oluline ja valdav asi ka suhetes, miks sellest nagu ma arvan oleks väga oluline rääkida ja korra veel mainid ühte asja vältiva kindlumustiili puhul, siis neil on see, et nad õpivadki seda, et noh, ma pean nagu üksi hakkama saama oma probleemide ja teemadega kaasi, mida ühiskonnas
minu meelest väga palju , et teatud inimesed , kes ongi kapseldunud endasse , nad arvavadki , noh , see võib olla väga alateadlikult , et ma pean üksi hakkama saama , mul ei olegi võib-olla neid oskusi , et jagada oma partneriga seda , mis must toimub , või ma eemaldun , et näiteks üks näide , et noh , pärast seda , kui me oleme olnud seksuaalvahekorras oma partneriga , siis ma eemaldun või ma tunnen äkki vastupandamatut soovi minna tööle või teha midagi muud , et mitte nagu noh , luua suuremat lähedust selle partneriga , sest alateadlikult tekib see ohutunne seal , see ei ole võimalik . ja lühidalt ka kiiresti viimasest kiindumusstiilist , mis on kaootiline kiindumus , et see iseloomustab , see tekib sellises kohas , kus siis laps on tundnud nagu väga , noh , ta on kasvanud väga ekstreemsetes oludes , see tähendab seda , et see vanem on olnud väga kaootiline ja väga , kuidas ma ütlen , jah , ebaarvatavalt ja väga vähe olemas oma lapse jaoks , ehk siis näiteks , kas tal on endal , see iseloomustab just siukseid situatsioone , kus see lapsevanem on kas ise mingite vaimsete häirete või teemadega , psüühikahäiretega või siis ta on alkoholi või narkootikumi sõltuvuses , ehk siis see kodune keskkond on väga ebaturvaline , see vanem , et see , kuidas ta on loonud lapsega seda lähedussuhet , on väga selline , et võib-olla korraks oled olemas mingil hetkel ja lapse jaoks väga pisteliselt pakud seda turvalisust ja siis oled väga nagu just kaootilise puhul on see , et hirmutav lapse suhtes või selline , et nagu kuidagi noh , laps saab selle signaali kogu aeg , et see vanem , kellele ta peaks toetuma , on ebaturvaline , ma ei saa usaldada seda vanemat . see on just kaootilise kiindumusstiili puhul oluline , ma ei saa usaldada seda vanemat , kes peaks mulle turvalisust pakkuma ja kuidas see siis näiteks hiljem elus ka välja mängib , kuidas see inimene käitub , kes on kaootilise kiindumusstiiliga , et hästi selline ka tõmbetõuka nagu suhted võivad olla või see dünaamika , et noh , et ma võib-olla tahan seda kirge lähedust , aga siis ma loon ka hästi tugeva barjääri või ma nagu käitun niimoodi hästi ettearvamatult , et ma jooksen minema äkki või ma loon mingit fantaasiaid ja need suhted ei põhine nagu mingil reaalsusel või lähedusel , vaid sellisel nagu fantaasial , et ala , et korra loon selle läheduse ja siis ma tunnen suurt hirmu , on ju , sest see on see , mis esmane vanem hooldaja tegi , nii et ma ei saanud talle tegelikult üldse toetuda , ehk siis see kaootiline kiindumus kokkuvõttes on neist kõige ekstreemsem , et see on tõesti väga niisugustes vägivaldsetes või probleemsetes peredes , kus laps polegi tegelikult saanud toetuda imikuajast saadik oma vanemale või siis nagu väga-väga jah , niimoodi pisteliselt , et närvisüsteem sellisel lapsel on väga kaootiline , väga ebaterve , väga selline mitteusaldav ja ta loomulikult ei saa ka kuidagi maailma õppida usaldama , sellepärast et see laps käitub , lapsevanem käitub väga ettearvamatult , et see on lühidalt kiindumusstiilide kokkuvõte , loomulikult sellest saaks palju pikemalt rääkida ja seda ongi erinevaid neid kiindumusstiile väga pikalt lahti seletatud . aga praegu siis veidi lühemalt , et see nagu point ja iva välja tuua , et põhiline ühiskonnas kõige rohkem on siis neid äreva ja vältiva kiindumusstiiliga inimesi , turvalisi on pigem vähem , neid on , aga üldiselt neid on vähem minu hinnangul  ehk siis noh , kui vaadata ka seda , on ju , et statistiliselt ka meil ei ole väga palju toimivaid suhteid või siis on selliseid suhteid , kus puudubki tegelikult see emotsionaalne lähedus või on probleemid sellega , see tegelikult näitabki seda , et neid on noh , rohkem , kellel on teatud kiindumusprobleemid . ja veel , miks sellest rääkida või miks on oluline , on see , et kiindumushäired ja kui sul on mingi teema olnud varases eas kiindumusega , see ei ole iseseisvalt lahendatav , see ei ole asi , mida on võimalik nii-öelda , et ma tegelen endaga üksi ja ma lahendan selle enda sees ära , selleks ongi vaja terapeudi , psühholoogi , vastava professionaali abi . Hästi palju , mida ma näen ühiskonnas , on see , et
et sellest justkui räägitakse või räägitakse siis sellest , et näed , et partner ei ole olemas , erinevad lood või siis artiklid sel teemal , et mis teha , kui mu partner eemaldub või kui ma justkui nagu kogu aeg ajan taga oma partnerit või ma kogu aeg tõmban ligi inimesi , kes ei olegi emotsionaalselt kättesaadavad , aga ei räägita sellest nagu põhipõhjusest või sellest , et kust see tuleb . loomulikult võib olla seal ka muid põhjusi , on mõned muud algpõhjused , aga hetkel siin rääkides kindlumust stiilidest , see on üks väga suur põhjus . ehk siis milline suhe mul oli oma elu alguses oma esmase hooldaja vanematega , kas ma kogesin seda emotsionaalset lähedust või ma tegelikult ei saanudki seda . ja väga palju just nimelt need ärevad ja vältivad saavad kokku , nagu ma ütlesin , ja siis hakkab see tants ja sellest on tehtud , ma arvan , enamik maailma armastuslugusid ja jutte ja seda on lahatud , aga mitte seda , et okei , aga kust see tekib , ehk siis seesama kiindumusstiilid ja kiindumusteooria ja erinevad häired , mis sealt tekivad , mida ma just nimetasin , et häirega kiindumusstiilid ongi see , kas vältiv , ärev kiindumusstiil või siis see kaootiline , et see on see põhjus ja kui me seda ei tea ja ei oska sellega tegeleda ja küsida abi professionaalilt , siis me ei , selle , seda ei ole noh , võimalik kuidagi ka edasi liikuda . et väga palju räägitakse enesearmastusest , sellest , et noh , et hinda ennast rohkem või et leia need viisid , et kuidas rohkem endale keskenduda , aga see ei lahenda kiindumusprobleeme . sellepärast , et see on nagu veerand sellest , väga väike osa sellest kogu võrrandist , et sa saaksid või et inimene , kellel on näiteks teema sellega , et ta tõmbab emotsionaalselt kättesaamatuid inimesi või just teist poolt see , kes nii-öelda kipub kapselduma ja tunneb , et noh , ma ei saa suhteid luua , sest ma tõmbun endasse ja ma ei saa avada ennast teisele inimesele , nad ei leia abi , kui nad ei tegele seal algpõhjusega . lühidalt , algpõhjusega tegelemine on see , et ma lähen siis teraapiaprotsessi käigus selle osade ja sisemise lapse juurde , kes on selles situatsioonis alateadlikult , ikka veel alateadlikul tasandil , kes tunneb seda ja ma tegelen otseselt selle osaga , et see inimene peab endas minema ja tegelema siis koos professionaaliga selle osa nende tunnetega , mis seal on , mis vajavad tähelepanu . kui me ise sellega kontakti ei loo ja ei õpi nii-öelda endale teatud tasandil neid asju andma , siis seda ei saa ka luua partneriga . ehk siis see ongi see teema , miks sellest ka oluline rääkida , et see , kui me ei tegele sellega , kui me näiteks avastame või näeme , et noh , mul on see teema , et ma ei saa luua lähedasi suhteid , siis uut partnerit leides või proovides sellega lihtsalt , et armastan ennast rohkem või võib-olla tegelen mingite vaimsete praktikatega , et see ei lahenda seda probleemi . erinevad vaimsed praktikad nagu meditatsioon või noh , enesearmastuse praktikad on väga toredad , aga me ei tegele psüühikaga sügaval tasandil ja sellega , et teema on selle katkise kiindumussuhtega inimese alateadvuses . et see on see , mida ma tahtsin selles videos rääkida . Kui sa tundsid ennast ära võib-olla nendes kiindumusstiilides , tundsid ennast ära , kas siis äreva või vältivana , siis sa võid mulle alati kirjutada ja ma soovitan tegeleda sellega teraapias , et kui sa tahad sellega tegeleda , siis sa võid mulle kirjutada meiliaadressil , mis on selle video all või siis minu Facebooki lehel , mille link on samuti selle video all või minu Instagrami kontole  et ma soovitan tegeleda sellega ja vaadata sinna teemasse , kui suhted ei ole õnnestunud või on just nagu sellised intiimsuse lähedusega seotud teemad või tagaajamisega , et noh , ma tunnen , et ma ei, kogu aeg tõmban ligi partnereid , kes on sulgenud või siis ma avastan teatud suhtefaasis , et nad eemalduvad või tahavad suhet lõpetada , siis see on ilmselge märk , et võiks vaadata oma kiindumusstiili  ja mis on siis juhtunud , et see ei olegi otseselt nii-öelda inimese süü või sinu süü , see on lihtsalt asi tegeleda sellega , et mis on toimunud , mis on selle loonud . ja kui sulle see video meeldis , pane like sellele videole , võid tellida mu kanalit , panna märguande või seal on see väike võimalus panna kellukesega see teavitus , et sa näed , kui mul uus video tuleb . ja kui sulle meeldivad mu teised videod , vaata ka mu teisi videosid sellel kanalil . aitäh kuulamast , aitäh kaasa mõtlemast ja ilusat päeva kõigile .